Ia, e faafeiloai atu i le faafofoga mai o le tatou atunuu i lenei foi vaega o le aso. O le tatou polokalame masani foi lenei i vaiaso taitasi o le feiloaiga a le Siufofoga o Samoa, le 2AP, ma le Taitai o le Malo, le Afioga i le Alii Palemia. Ia, talu ai ona o le tele ma le anoanoai o mataupu foi o lo o lagalaga ai ia finagalo o le tatou atunuu i lenei vaitau, ia o lea e ao lava ona manino i ai ma saili ai se finagalo o le Taitai o le Malo. Faatalofa atu i lau Afioga i le Alii Palemia, malo le soifua manuia, malo foi le onosai i ou tiute ma faiva o lenei vaiaso. Ia, faatalofa atu foi i le tou leitio, tatou faatalanoaga i vaiaso taitasi i tulaga o galuega fai a le tatou Malo. E tatou atalanoaga e manino lava talu lava ona amata mai ia faatalanoaga nei agai tonu lava i le i galuega o lo o faatino, ona o le agaga foi lea ia te outou, o le isi lea auala e faamalamalama atu ai i le atunuu mea o lo o fai e lo latou Malo na latou filifilia. A o se taiala foi lea mo faigamalo lelei, ia malamalama le tagata i mea o lo o fai. Transparency. E le gata la i le tulaga o le malamalama, a o le momoliina atu foi o mataupu ia faigofie ona malamalama ai. E pei lava ona sau i tou faamalamalamaga ma faasalalauga, a uma le gaepu o le vai, manino le mataupu, ia, fiafia tagata. O le foi la ou te faaaogaina ai le gagana lea e faigofie. E tele la tagata saili masei, e saili masei, ma pei e foliga ua avea lou faaaogaina o le gagana tuusao faigofie lelei, e faigofie ona malamalama ai tagata. Ua pei ua manatu ou te le mafaufau. Ia faitalia ia le tagata ia ma o latou manatu. Ae o uiga ia o failauga. Ia manatua e failauga, e le taua lou iloa o se mea ma faaputuputu ai ia te oe, ae taua le malamalama o tagata i mea ia e te manao e faamalamalama. Ae le o lou faaaogaina o se ituaiga gagana e faaali atu ai i tagata, o oe e te poto tele e faaaoga upu maotua, ae leai se isi e malamalama. O lona uiga ua defeat atoa le purpose, ua matua toilalo atoa le agaga o le tou polokalame ia malamalama tagata i mea fai a le Malo. Ma a sau foi lau fesili, ia ou talitonu atu i ai. Aua o mea ia e fai e isi tagata, e le talitonu, e sau le fesili ae tali ane i o ma o, ma alo ma le fesili. A o au ia, a tuu mai lava le fesili i se mea ou te iloa, ona ou tau atua lea. Le tulaga la lena, ae leaga i le taimi lenei o le matau masei, sii ma le saili masei, ia a le maua loa se mea, ia ua pei ua taumafai loa e agai mai i le gagana. Ona te i lava lea ua nonofo ma faaamai mai si upu. Ou te le i manatua na ou tautala i ai. E tai pei o lou fai atu tagata ia i fafo e a mama. E masalo e le i misi se tausaga ma ave lau faamalo i lauga faamanuia o le tausaga fou i o tatou tagata ia i fafo. O lea e aumai le latou tautua. E le o misi foi le uunaia e le Malo o tatou tagata e agai i fafo, saili ai lo latou manuia. E le gata o tagata ia e o i le RSE. A o tagata o lea e malaga i fafo i le polokalame a le Malo foi lea o le quota. O lea e alu lava le quota e le o taofia. Tele taimi e alualu foi ua le atoa ona o le leai o ni galuega. Ona o faatalanoaina lea ma Niu Sila e se auala e mafai ai ona sao atu tatou tagata. Soia ia le tau faatali se i maua se galuega. Pe mafai ona muamua le tamaloa ia e alu e vaai maua se galuega. E pei la e le ogatasi le naunau o le Malo. E faaauau le polokalame lea ma faatalanoa ma Niu Sila ma Ausetalia ia maua se avanoa e o atu ai tatou tagata i fafo. Ae te i ou toe faalogo mai, ua ou talanoa atu i lena mea o le o i fafo e a ma ma. Lea foi lava e tele au fautuaga e ave i tatou tagata i fafo, Ausetalia ma Niu Sila. E alolofa a maua loa latou citizen. Fai loa le citizen. Pe fia le tupe e totogi, fai loa le citizen. Ina ia aua ne i toe molia i se moliaga ona kipoki mai lea. E tele feoloolo nai tagata ia ua kipoki mai ona ua molia. Ae saili ane, e le i faia ni a latou citizen. Ua tele taimi ua ou talanoa atu ai ma ave lava lau fautuaga lea. Lau fautuaga ia i latou o e fai ma popona mai i mea ia e fai nei, ia ma lau tuualalo, faaaoga tatau le taimi, faaaoga fanau, ae soia ia le toe ano mai i inei. Tuu mai pea upu fai o Malo, o lea e i ai tatou nei o lo o nonofo i inei. E sili atu ona malamalama i mea ia e tutupu. Aua o le tele o latou nei, e le o malamalama o lea ua soo le eletise. E le o malamalama ua soo le ka. E le o malamalama ua TV loaloa Samoa. Matua le o malamalama. E oo foi i faletetele nei, e le o matua aulelei lava le tatou taulaga. E le o malamalama. Alu atu la mo mea o faasalalauga foi e tau faasese, ona te i lava lea ua talitonu i ai. Ae talu ai la ua mao, ua faigata ona toe see ese ai. E oo foi la i upu ia e faapea ua faapea atu e a mama, ua fiu e fai atu ia, se i aumaiga la ia se faamaumauga, a, taatia ia le observer aua o le observer e mimilo upu tele, a. E lau tautalaga o le fai nei a, e uiga i le tatou Facebook, o le umi o lau tautalaga e sau i le latou lomiga o le Aso Sa, ae sau le Aso Sa ua sui atoa, a, ua matua ese mamao le mea na ou talanoa ai. Ae sa i ai foi la ma le Newsline. O lau tautalaga atoa la lea, lea aumai sao lava le Newsline. A ua nofo nei le Observer ma faafaulai ane ai ma isi mea ua matua le malamalama tagata. Na o le pau lava la le newspaper lea, lea i Samoa nei, o lo o avatu sao ai ia au talanoaga nei, na o le Newsline. A o le Observer, o matua le malamalama. Ae alu atu se faasalalauga nofo ma faasese. E oo foi la i le mea lea sa saunoa ai ia le Sao Faapito, i le tulaga foi lea i le ou te faamalulu foi lou tau sooa le mea lea. Ae i le faaiuga na fai e le tatou Komiti o le Koviti, na tea mai ai i se tasi foi taualoa o le Malo, aua ua uma ona tui, a le Faamasino, lea la sa ou avatu ai lou taofi, ua o upu ia na saunoa i ai Fiame, ua nofo ma faapoliticise ia le judiciary, sa le tatau ona talanoa i ai. A e sau, ua pei o au lea e mafua ai. Aua e uiga upu, matua uiga upu. Ae sau i le Observer, ua ese mamao lava le, o lau ala lea tatalo i le Observer, se tuusao mai ia mea e sui ia le milomilo. O lea ua iloa e tagata le e tou te le impartial. A o le tulaga lena, e taua ai foi le talanoaga lenei, e tau avatu ai le pitolaau a le Malo, ua matua tele gaugau ia le faaalu o tala sese e faaleaga ai le Malo. Malo faafetai saunoa i lau Afioga. Ia, se i tasee mai la i le mataupu i le Koviti. O lea ua toe faaauau le faamamaluina o le Poloaiga mo Faalavelave Faafuasei i le aso 6 Iuni. O tumau pea la tatou vavao? O la e tumau vavao. Ae manatua foi, e i ai taimi e aumai talosaga a lea faalapotopotoga ma lea faalapotopotoga. Na aumai lea i le Komiti o le Koviti. Ia, e le taofia la le Komiti i le latou sailiiliga, sailiiliga, sailiiliga e fai. Ia ona toe aumai foi lea pe mafai i le Kapeneta ona toe teuteu lea vaega. Ia ona fono ai foi lea o le Kapeneta. A le tulaga ia le galuega a le Komiti, o la e ua taoto lava aiaiga ona o faaiuga nei, o faaiuga e aafia ai le soifua o tatou tagata. Ia aua ne i tuuna le latou faasalalau tuusao. A uma loa ona fono le Kapeneta, faaalu loa e latou i le taimi lava lea. Ae aua foi le tuua ia ni tulaga o talosaga mai a tagata, e toe foi mai i le Kapeneta ina ua latou soalaupule. Ia e faapena se mea e mafai ona toe teuteu, pe teuteu atu se vaega. E mo mea o poloaiga nei, manatua poloaiga nei, o poloaiga o lea e faafou tai masina. E ala ona faafou tai masina, ia mafai ai e le Malo ona faamuta loa pe afai ua i ai se suiga i fesootaiga nei faava-o-Malo, aemaise foi o latou o pulega o fomai i fafo i le lalolagi, aua o lea e fesootai lava le lalolagi, auala atu i le tatou faalapotopotoga foi lea o le soifua maloloina o le lalolagi. E tatou te iloa ai ia le tulaga sao o i ai le faamai i lea vaega ma lea vaega o le lalolagi ma le aafia o tatou. E le taofia la le toe foi mai o le Komiti. Pe fai alu atu nei le faatalanoaga e toe mai foi taeao se tamai mea lea e toe faaopoopo ia pe toe teuteu. E oo foi i Tulafono. On paper, i faaaliga o manatu e aumai ai se Tulafono i vaega uma, o le matua 200%, 200% le taua. Ia ae oo ane i le taimi e faatino ai, pe i ai sina tamai vaega na laaloa ai le vaa. Ae faatoa maua ina ua faatino. Ae faatoa maua ina ua faatino. Ia ma teuteu atili ai foi aua le agai atu i le lumanai. E manatua foi la Tulafono Faavae a se atunuu, o le Tulafono lea e a foi e fua faatatau uma i ai Tulafono. E le fetotoai loa ma le Tulafono Faavae, okomeki lava le le faaaogaina. O le uiga o lau upu, faapena foi i poloaiga. E mafai ona faalu atu nei, ia, po o le 2 aso, ia toe alu atu se teuteuga o se vaega o le Tulafono. Tulafono la nei po o poloaiga, e taua tele leaga e oo loa i le taimi o faalavelave faafuasei, ona tulai mai loa lea o poloaiga i se tulaga foi lea uiga ese. E a foi e faataatia ese uma ai isi Tulafono, ia aua ne i faalavelave i le faatinoina o fesoasoani ua moomia mo le faasaoina o soifua. O le tali atu lena. Malo, faafetai ua manino foi la lea vaega. O le taimi nei ua vaaia le faateleina o le o le sasao o le faamai i Fiti. A o lea e i ai tatou tagata ia o lo o galulue ai, aemaise foi o nai fanau i le aoga. Lau Afioga, o le a se fuafuaga mo i latou nei? E leai se mea foi lele e atugalu ai. Aua e tutusa lelei lava ia fuafuaga ia a tatou mo le puipuiga, ia ma le galuega tele foi o lo o faatino e le Soifua Maloloina i Fiti. E fesootai lava latou. O lona uiga, ia e oo lava i tatou fanau i Fiti, ia mulimulitai i poloaiga ia e tuu mai foi e le Malo o Fiti. Ia e tusa lelei lava ma tatou. E le foi la se mea e atugalu ai i le tulaga lena. Pau lava le mea i tatou i matua ma aiga, logo fanau, ia usitai lelei poloaiga mo faalavelave faafuasei o la e fai e le Malo ina ia faasaoina ai le soifua. Ia o mea lava ia lea foi tatou te faia, tusa lelei lava, aua le soona feoai, aua le soona tumutumu i mea e tumutumu ai tagata, aua o la e ono filogia ai lava ma se isi, o la e alu atu ma le siama. Ia, ma le mea lea o le fufulu o lima, ae le i taumafa. Ia ma fai foi mo mea o puni fofoga, leaga o le tulaga lea ua lavea tele ai Fiti, ua sao i tua tagata ia e i ai le siama. Ia o loa tafafao ma pipisi atu ai lava ma siama isi. O le faalavelave lena lea e tupu nei i Fiti. O lea foi la e mafua ai ona fai a tatou faataitaiga foi pe ni trials. E ui lava la e fetuu e isi, o lea e le i oso le faamai, o lea ua tatou fai a tatou faataitaiga e pei lava ua oso se faamai. A o le mea tonu lena lea na lavea ai Amerika. E avatu e le i tapenaina tagata i se mea faapea. Ia e fiu lava le Malo e fai atu, ia ae ao lava tagata latou e le kea. O le ala lena e ala ai ona taua tele poloaiga mo le puipuiga, ona e lua ia vaega taua o taumafaiga nei a le tatou Malo, aemaise le ia falemai. O le puipuiga o tagata ia aua ne i mamai, ma le togafitiga o tagata ua mamai. O lea la tatou te prevention mode o le puipuiga lea e le malosi ai. Ma e avatu foi le faamalulu i le atunuu, ona e le faigofie ia polokalame nei e fai. Ia, ae tatau foi ona amanaia foi se faatalaula atu a le Malo. O le tatou Malo lea e faamaumau i lalo, o le atunuu e le i oo mai i ai le faamai. O tagata ia na mamai, o tagata na omai lava latou ma aumai le siama. A ua le pe toalua ea pe toatolu. Ia, o le laki lava la, o lea e manuia lava tatou e le i faapea ua pipisi. O le tulaga la lena e tali atu ai i le faafesili. Malo saunoa i lau Afioga. Ia, o lea e mai, o lea e molimauina o lea ua maea ona faia lou tui muamua o le, o le vailaau foi lea o le vaccine. O le a se tulaga ua i ai le tatou tuiga? O lo o faagasolo lava. I le taimi nei o lo o lelei. O lo o e le i uma foi vailaau. O le tulaga la e o taeao e taunuu mai ai le vaa, e toe aumai le tatou uta mo le faaauauina, ia aemaise foi le tui faalua, leaga e tatau lava ona lua tui. Ia o au la, o le aso 14 ea o Iuni e toe fai le isi ou tui. E toe fai le isi ou tui. Ia ona ou le fefe loa lea. E mafai loa ona ou malaga, o le mea tele lava lea e tupu nei pe a tatou vaavaai atu, o Fiti lea e lipoti mai, e kiu tagata, tutu i laina uumi. Uumi o laina e gasolosolo e tui. A o le a le mea lea e tupu ia tatou? E touluulu taitasi atu foi lele e tui, pei e faale o Faaleoano. Ae a seiloga e oso le mai feoki nisi, ona faatoa oo foi lea i le mea lena, pei o le mea lea na tupu i le misela. E ui lava la o le misela o le toatele o nai fanau laiti. A o faagasolo sui, ia o ia faagasolo ia tui. Ia ae avatu lava ia fanau a isi ua maliliu. Ona e tiga lava na faagasolo tui ma sau faasalalauga. Ia ae o lava isi e fai pea ia mea sa masani ai o le fofoa. E tiga lava foi la ona talanoa atu le falemai o le eseesega o le mai lea. Lea ua sau, o lea ua sau ai ma le mea foi lele pei se fulugau, pneumonia. Ia, le tulaga lena. Ae taua foi lou laga le fesili lea e faafogafoga mai ai tatou tagata. Se o le vave lava e fai le kui muamua ma le kui lona lua. Ia, ua vave ai foi ona fai se faaiuga e tatala mai loa ia faalauaitele ia malae vaalele o Niu Sila ma ia ma fai loa se tatou se aiaiga e mafai ai ona tatou felelei atu ma le toe taofia ai i fale foi ia e faanofoesea ai tagata. Malo faafetai lau Afioga. A o ta i ai pea la i le mataupu lea le Koviti, e, o le a la se tulaga i le tatou tutoatasi e faataunuuina pea? O le iuga lena e fai e le Kapeneta e faavae i luga o le fautuaga. E malamalama lelei i ai Sao Faapito ma Laauli ia ma Palu lea sa i totonu o le Kapeneta. E i ai le komiti latou te faatalanoaina vaega uma. O le komiti foi e i ai faauluuluga o Matagaluega, e i ai foi le Minisita. Talatalanoa ai lea o latou avatu ai le fautuaga. O le taeao la lea e fono ai. Faafetai. O le mataupu lea i le Facebook, e ui ina tele tala fatu ia ma tala salalau solo, a o lea ua e saunoa manino, pei foi ona faafofoga i le tatou atunuu i lau polokalame i le TV3, e le tapeina le Facebook. Na e saunoa foi, e tele isi atunuu o le lalolagi o lea e faia le tulaga lea o le tape o le Facebook ona o le tele o le vevesi i faamatalaga sese ma le le faavaea. O le a la se mafuaaga lau Afioga pe a fua atu i le vevesi lea ua i ai le tatou atunuu i le taimi nei i le Facebook, talutalu lava lenei mea o le Facebook? Ia ai ona o le tulaga lava ia o le tou foi leitio ese foi tagata e faafogafoga mai i le leitio, ese foi tagata e faafogafoga mai i isi leitio ma TV lea sa ou talanoa atu ai. A lea ua uma ona fai le faaiuga aloaia a le Kapeneta ia o le a faapafala ia ni manatu na e faaauau pea ona e ui lava e sao ia finagalo o latou o lea o lo o uunaia maia le tulaga e tau ona taofi. Ia ae fulisia finagalo faufautua i le tele o le aoga foi o le Facebook latou i mea nei o fesootaiga tau pisinisi aemaise lava le taimi lenei o lea e taumafai e fai le fesoasoani faapitoa mo pisinisi ina ia ola. Ona o lea e aafia ai le tele o aiga i galuega. E le gata la i lena, ae o lo o tele le aoga i fesootaiga a matua ma fanau ma aiga i fafo. E le aumaia foi la ni afa, ni tulaga faigata e taofia ai se taofiga foi lea le tumau. Ae tilotilo pea le Malo i isi auala e mafai ona faatino ae faaalu pea le ia le Facebook latou, ae i ai isi auala e fesootai ai ma latou nei mo mea o tagata foi lea laulau vale i taitai o le atunuu ma taitai o le Malo. E tele lava la auala e mafai ona fai taofiofi ai le faiga lena i le tulaga o le galulue faatasi o le Malo ma latou foi e ana pisinisi ia. O le iuga la lena lea ua i ai. A o le itu taua i le mea lea ua atili iloa ai le toatele, e tiga ae le i faia se mea, o ia e oso i luga, o lea ua uma ona fai. Mo mea o le tau faasese ma le tau faavalea. A le tulaga lena o lea ua manino, ma o lea foi la ua uma ona fai i ai le iuga a le Kapeneta. Malo saunoa i lau Afioga. Ia, se i ta see mai la i le palota. O le a ea le sao, taunuu ea se tatou faiga palota i le aso 21 o Me, o lenei a ua sala lau solo faamatalaga fai mai e le oo se palota. E fai lava le palota a latou. A o le tulaga o faamasinoga, e le foi na ou fai atu, o le a ua fai le iuga a le faamasinoga, e faaauau pea ia faamasinoga. E i ai foi le aoga mo le agai atu i le lumanai. E taua tele mo mea o le tilotilo o le faamasinoga i nisi foi o mo mea o manatu o lo o avatu. Aemaise lava ia mea ia e le masani ai. Ua matua tuu lava le fono a le Palemene, ae o se pati e fai a latou road show e faaigoa mo mea o faaaliga faapitoa i luga o le aualatele. A o faaaliga la lea, leia, o lea ua alu atu uma ai lava tuuaiga sese nei, e tai pei o le a faatau uma e Saina ia fanua. E ui lava e le fanua faaleaganuu, e ui lava ina le e le talafeagai ia lafoga. Ae faigofie ona fefefe ai tagata ma talitonu i ai tagata. Ae le o i ai foi la ni o matou tagata o ia faipule e tali atu i mea ia, o lea e usu le fono. Ia, le gata i lena, ae ua pei ni oo foi lele ua fai i le itumalo. O ituaiga faiga la ia, e taua tele, e taua tele. Aua a faitau uma i tatou Tulafono ia i ai nei, e matua i se mea faapea e fai i luma mai o le faiga palota. E matua le taga i lalo o tatou Tulafono, e ala foi ona fai nei Tulafono. E taumafai e tauva i le level playing field. Tauva tutusa tagata uma, tagata e le lava le latou malosi tautupe ma tagata e tetele tupe. A le agaga lena ina ia tutusa ma aua ai ne i malosi le leo o le isi, ae vaivai le leo o le isi. Ia ona le faalavelaveina ai lea o le tagata palota i lana faaiuga saoloto e fai, po o ai le tagata e fiafia i ai. O le tulaga la lena e puipui ai, e ono oo i ai, pe ono oo foi i ai se leo o le faamasinoga mo le puipuiga o le filemu lumanai. Aua afai e sao mea ia, o le a la le mea e tupu? E le manofonofo foi le HRPP ia. O lona uiga, e na ona oo lava i le aso o le a o le FAST i Manono i le ta o le 9, e i ai foi ma le HRPP i Manono i le ta o le 9. A tufa mai latou mea i o, tufa foi mea a le HRPP latou. Ia, afai o le aso soo ai o Falelatai, ia e tu loa i Falelatai, tu foi ma le HRPP i Falelatai. O le a la le mea e tupu mai le mea lena? Tau faifai mai le isi i le isi itu, ae tau faifai atu isi, e le o ni uiga Samoa ia. E le o ni uiga ia masani Samoa o le va fealoaloani. A o lea ua amatamea ai le vaega lea. Ia go loa la ea i i, ia fai loa ia ituaiga manatu na. E fai mai Tuilaepa o le a ma le a ma le a. A. Fai mai le HRPP o le a latou faia le mea lea o le a a. Ae lea le o i ai nisi o matou E tali atu. E tali atu. A. Ia e manatua la, a alu atu loa la ma le tupe, ia ua atili loa ona, ona le taua le tofi. Ae taua ia le tau faasese lea e fai. O le a la le ituaiga Malo o le a tulai mai? A, e fiafia la tagata i le ituaiga Malo e tulai mai ai tagata na tulai mai ona o mo mea o tau faasese ua fai. O lea la e oo mai ai ia te au. A o fesili atu nei la, se tau mai la le mea lea e sese ai le Malo. E ona leai lea o se tali. E fiu e fai atu e tau mai, e le seliga sa pule le NPF. A, ina ua uma ona pule i le agriculture store. Ua 25 e tausaga. Ia ua oo loa la ina faasalalau, talosaga atu ia tagata. A, fai le interview, ia lilifa loa i ai le fautuaga ua aumai i le Kapeneta. Na faaalii ai, ae sa ua le avea i ai le 3 tausaga ae ave pea i ai le tausaga e tasi. A ua 20 ma ona tupu tausaga o tautua i le Malo. Ae talu ai, ua sau le fautuaga a le Komiti o Pulega ua agai i le isi tagata. A, na ita ai lava lea. E se ua ova i le, ua ova i le ma le 20 tausaga o lea e aumai nei, e ita ai. Ia ma faaali solo, o lea ia te au mea piopio a le Malo. A fesili la e tau mai, e leai lava ma se mea e tau mai. A o ituaiga faaupuga foi e pei lava o le a pau mai le lagi, o la e tele sana, ia sana uta mea piopio e fia tautala mai. E leai se mea. Aua le tulaga e oo i ai, o le taimi e talanoa mai ai, tali loa ma le Malo. Aemaise o le tele o mataupu nei o le i faila e faamaonia ai. Ia o lea la ua leva ona ou faatalitali po o afea e talanoa mai ai. A, e ona ou faasaga loa lea talau uma atu i ai foi ana ia mea na fai. Ma faamatala atu, e leai e le sao na mea. A o le itu la, faapena, a e le tatau ona oo Samoa i le itu lea. A, e le tatau ona oo i ai Samoa. O le ala lena e taua ai lava le, i se isi foi itu. Taua foi le mea lea ua i ai nei. A, o le itu taua, o le tagofia o mataupu ia mo le agai atu i le lumanai. A le tulaga la lena e a foi, o le a e alu lava le matou talaiga. Tapena mo le Mo le palota. Mo le palota. A la ua uma ona aumai le malelega. Aumai le malelega i le Ao o le Malo. Malo. Ia le mea foi la lena la ua ai finau ia loia e finau. Momoli ai le Ao o le Malo, ia ua vaai o le Ao o le Malo. O le Ao o le Malo, a ua aumai lava nei ituaiga uiga. Faatoa tupu lea o se mea faapea. O le molia i le Tulafono. E se a foi, e se tagatanuu o Samoa. Lagolago le FAST. Ua oo lava i le Ao o le Malo. Ua le o toe i ai se ava. Uiga ia e le tatau ona tupu i totonu o le atunuu lenei. Afai tatou te laulau vivilu e puipui a tatou tama, a le la le ia koe ngā uiga ua faaaoga. A o loia e molia, o loia o tagata Samoa, o matai o le atunuu. Ia, a le tali atu lena, e le faapea foi e avea le finau i le power. Galo ai le tulaga lena. Ma o lea ou te tau soo. O le mea lenei o le power, e tatau foi ona faaaoga tatau. Ia leaga o a i le Palemia foi o lenei vaega lea ua e Palemia. Ia na molia e le sa taitai o le Itu Agai i na taimi ma le latou vaega. Pau ai ma le Palemia. E a foi faigata na le foi i tua upu e tatau ona toe foi i tua. Ia upu. Leaga o le tele lava o augatupulaga nei o na aso e le o pe ua misi atoa ia latou le history of politics. Leaga o mea tutupu, tutupu i aso tuanai, toe tutupu foi. O le talitonuga na faa-historian. What happened before may happen again. Malo, faafetai saunoa. O le se o tala nei e feaveai solo ma pisa ai tagata, faapea o i ai sui a lautou vaega faaupufai, o lea ua faasee atu i i le FAST. Ia lea la faatoa maua nei se tala faapea o le afioga ia Tavuitafu lea ua faasee, o le a faasee atu i le FAST. O le a la se tulaga i le sui lea aua o lea sa lesitala i lalo o le HRPP? Ia, e sao. Sa fesiligia ai foi au. Ia o lea la e alu lou manatu i le matou faafaletui faipule. Le gata i le faafaletui lea ua i ai nei o faipule lea ua filifilia. Ia, a o sui foi o le faafaletui o faipule talu ai. Lea e fai ma matou feiloai pea, e le mafai lava ona aveesea le tulaga foi lele o le mafutaga uso. Ia, ma lou faapea leai se isi, ua alu ese. Ia, ae leaga la le afioga ia Tavui, o le sui fou. Sa tamoe muamua foi nei Malo, ona molia ai lea e le le taumate o le palota 2016. Molia ai lea pau ai. Lea la na toe fai ai lea o le faiga palota. Lea la e sao mai ai ia Lautafi. O le fiafiaga la ia te au ma le matou vaega, o sui uma o le HRPP toalua lea. Ia na omai foi lava ia le sui talanoa mai. O lona lava naunautaiga o le HRPP aua sa momoe ai foi muamua. Ia, a o lea la ua malolo. O le sui la ia, o le sui o le pitonuu lea Vagana. E ina e sa e i le latou i le latou Satupaitea. E lea la ua faateia ai matou. A o lea e alu i lalo o le leaga o lea ua toe faaaoga le lesitala tuai ona o le ituaiga palota lea o le snap election e tatau ona fai i totonu o le o le masina e tasi. O lona uiga la, e ua leai se taimi e toe fai ai se lola fou, toe fai ai ni lesitala fou. Lea la ua alu lava, afai lava na e sau o sui o le FAST, e te alu lava o sui o le FAST. Fai foi e te alu i le HRPP, e te tumau lava i le HRPP po o oe o le Tutoatasi. O lea la ua tulai mai si lave lea. O lea ua foi ua mau le igoa i i, a o la ua ese lona lona piitaga. Ia, a ua leai se mea e fai i ai. Pau lava la ia silafia e tagata, o le tagata la lea, o lea e laei i le HRPP, ae le o ia FAST. O le talaiga la lena. O lo o laei i le laei o le HRPP, ae ia manatua e leo Ia FAST. Ia FAST. Ia o mea tutupu i le lalolagi. E le foi so matou manatu taui ma sui. Pau le mea, na o le pau le mea o le lapatai o matou sui. Ia, ae taatia ai nisi mea e mulimuli fai. Malo, faafetai ua manino foi la lea mataupu. Ae se i ta see atu lava lau Afioga i le se tasi foi o atinae a le Malo, le mo le mea o le faalelega pepe foi lea a tinā. Tasi lea o polokalame faapitoa mo tinā. Lea ua faalauiloa mai foi e isi afioaga o lea o le a fai lava latou faalelega pepe e tapena ai, aua ua fai sina umi e le i toe faia le atinae lea lau Afioga. E faaauau le faamoemoe lea? E sao le faafesili. Aua o le polokalame lenei masalo o se polokalame maoae lava le taua mo tinā. O le faalelega pepe e taualuga ai ia mo mea o ia o le Malo. Ua matua lalaga memea ma faanumera ina ia toe maua le matagofie o le ia na mua na i ai. O le taualuga la, o mea uma o le fai loa o le faalelega pepe Savaii i ia i Salelologa fai le faalelega pepe i nei Apia. Ia o se aso foi lele e look forward i ai nai tinā. O le taunuuga lea o le latou galuega tele sa fai i le tausaga. Ia o le avanoa foi e faimeaalofa ai Matagaluega e tusa o se o sina seleni foi lea faafiafia ai. Ia, ae faatulaga la. Le isi la lea polokalame maoae o lea e faaauau aua e oo lava i le faavavau o fai Toga. Ona o Toga po o ia o le Malo, o le faaaloaloga maualuga lea i faalavelave fai i Samoa. E le mafai lava la ona tuua. Lea la na amatamea ai le faigamalo lenei i le faaauau pea o le polokalame lenei, ma o le tasi lenei o le mau atinae ua faia e faataua ai tinā o Samoa e le faigamalo lenei. E siitia atili ai tinā o Samoa mai le taimi na tulai mai ai le HRPP ona faatulaga ai loa lea o mamalu nei ma gaoioiga e faataua atili ai le sao o tinā i tu ma agaifanua a Samoa. O le isi la lea polokalame, ma le polokalame e faaauau pea lea faapea, ona o le taimi nei lea ua tele le gaosa ma le gasu, e faapea ai e lelei ia ona toe tilotilo i ai i le tuu atu i tua ia Tesema. Lona uiga tolopo ai. E faaauau lava ia le lalagaina o ie, leaga o le taimi nei foi, pei e le o lava ia le tosi numera tasi, tosi pito sili lea ona taua. E lelei ona ou taua le tele o polokalame ua faataoto i le tatou Malo mo tinā. Lea la e i ai le isi atinae tele lea e siitia o le tulaga o tinā o Samoa ina ua tulai mai le HRPP ma faatulaga ai loa o latou mamalu ma le amanaia. E pei la o le faatu faapitoa mo le uluai taimi o le Matagaluega o Tinā. Tagofia ai mataupu uma lava e fitoitonu i tinā i totonu o afioaga taitasi. O lea foi la na faatu ai foi ma le latou, le gata la o le Matagaluega, a o le Minisita e to'ai uma mai i ai ia talosaga a tinā e faapitoa lava i mataupu o latou tiute faapitoa ia ma fau faapitoa ai ia le latou maota lea faaigoaina o le maota o Salamasina le i Sogi. Lona uiga ia ma ofisa o lea la ua e mafai ona faapea ua matua atoa ai i tapenaga a le Malo. Ua i ai le latou maota, ua i ai le latou Minisita, ua i ai le Faauluuluga o Matagaluega e toai uma atu i ai ia mataupu. A ua fai foi o le isi la vaega lea, a fai foi ma le latou aso malolo ma le aso faapitoa mo tinā, faamanatu ai le taua o tinā uma o Samoa. E le gata i lea, a o le tausaga lava lea e 1991, na pasia ai le Tulafono e palota ai tinā. A lea la ua faatoa tuu atu loa le avanoa i tinā. Tinā ua 21 tausaga e agai i luga, ia faapea foi ma taua lea, faletua o faifeau, faapena foi ma faifeau. Lea la ua mafai ona palota ina ua pasia le Universal Suffrage Act. O le 91 foi na tapena uma ai mea ia ma e na ave foi le plebiscite, fai le plebiscite fesiligia finagalo o le atunuu. Ia, tasi lea faataua e le faigamalo lenei o le sao o tinā. Ia, ma faatu ai foi ma le latou fono faapitoa a Pulenuu. O lea la ua i ai nei la le fono a Pulenuu tama, e i ai foi ma le fono Pulenuu a tinā. E tila latou faapitoa tinā mo mataupu tau tinā i totonu o nuu. E tai pei o le faamamao ae lalaga o ia o le Malo, vaai o le tulaga foi o le tumama o fanau. O le tulaga la lea o Pulenuu lea ua sui nei le igoa o sui o le Malo. Ia, ma e a foi, e leai se mea e taofia ai ia le o ane o tinā e ave foi latou mataupu pe a fono ia tamā e fono e faifaipea. E moomia ai e tinā le lagolago mai o tamā. Ia, e pei la ona ou taua muamua ua fai ai ma latou asiasiga foi lea o le totoina o le lauua e fai ai le siapo. Ia, o lau fala, lau ie e lalaga ai ia toga. Ia, ma fai le latou fono lea, lea pei lava e te masina ea ma fai. O i la e auala mai le fono lea e fai i le maota o tinā, pe fai foi i Savaii, mo tinā o Savaii. Ia se silasila la i le tele o le faataua o tinā lea ua i ai. Ia, ae o le isi la mea matautia i nei nofoaga ia faaleiloga e le o ni nuu tumau. Ia pia i ai taufusi sinamoga, ia lea foi ua fai ma ua fai foi latou pulenuu po o sui o le Malo ina ia faaaofia uma tinā o Samoa. E le gata la i lena, ae o le pasia faapitoa o le Tulafono Faavae ina ia mafai ona faamalosia ai le le i lalo ifo o le 5 tausaga, oi le 5 le aofai o faipule e mafai ae faatulaga i le faapasene. E lona uiga a alu lava i luga le fuainumera o faipule, ua alu foi i luga le aofai o tamaitai. O le Tulafono la lea, lea ua matua faamautinoa ai e le mafai ona i ai se tausaga e leai ai tinā, tatau lava ona i ai tinā. Ae o la i le tulaga o le palota, afai la e leai se tinā e a foi e elect mai, activate loa le Tulafono ina ia fili mai loa tinā ia le i lalo ifo o le 5. E mafai ona i luga atu o le 5. Ona o le tausaga tonu lava lea na amata ai le Tulafono lea, na o le 49 ia le aofai o faipule o le Palemene. O le 10% la o le 49, O le 4.9, lona uiga e 4 faipule atoatoa, ia ma le faipule e le atoatoa. Lea la na ala ai ona round. Ae faapea loa e sili loa ona le lalo ifo o le 5. E mafai la ona agai i luga. Leaga o le 10%, o le 10% o le faitau aofai o nofoa i totonu o le Palemene. Lea la ua 51 i le taimi lenei. E tatau lava la ona 6 faipule tamaitai. Tasi la lena taeao fou. Ma o taeao nei o taeao o tina. Lea ua ou tau atua taeao e ono o tina. Ia, lea foi la ua amata ai ma le isi taeao. O le fai o le polokalame ia a tina i le faamama, le polokalame faamama o nuu. Ua avea nei la Samoa ma se tasi, masalo o le nuu o motu pito sili lea o le mama i le Pasefika atoa o Samoa, ona o le sao lea o tina. Ia kua atu loa i ai ma le polokalame foi lea o mea lea o le teuila. E manatua foi o le teuila e fulisia tina. O i e faatau ai a latou meataulima, me latou meataulima, o mo mea o laei nei elei, lea ua toe faaolaola ai le elei i Samoa. Ae fai le faaiuga mo le elei, ua toe lava o tina faletua o Ekalesia lea e faia. Na ona pasi lava le mea lea o le a avea le laei elei ma laei aloaia i totonu o le atunuu, pei o le a le ai o pisinisi a tina elei. Ia, tasi lena taeao. Aua o mea nei o le faamama o aai, e fulisia lava tina. Ae gau faatasi foi la ma le isi taeao fou, o le faataoto o le tatou vaiaso o le teuila. O le 91 foi na faasau amata mai ai le teuila. Ae fulisia foi tina ia le tulaga foi lea o le faatau ai o latou laei eseese, mea taulia, ia, ma omai ai taaloga foi, kosoga foi o taaloga akamu. Ia o le tele ia o lapega sa fai a tina, o lapega sa fai ma latou aufaipese, e fulisia foi i tina. Ia, lea ua uma la ona maua mai, lea ua toe tuu atu i le faaiuga o le tausaga ia le faalelega pepe. E oo foi la i le va ma fafo. O le tausaga 94 na alu ai le tatou savali i le Malo Faatasi, ia ma faailo ai loa le tatou lagolagoina o le feagaiga foi lele e aloaia ai tina. E aloaia ai tina ma faatino ai loa polokalame foi lea o le tetee atu i le sauaina o tina mai totonu o le Malo Faatasi. Ua talia e le Malo Faatasi le savali lea na faagaoioi e le tatou Malo nei o le HRPP. Ia, ma o lea la e tafe mai ai nei le manuia. Lea o lo o tiu ai nei ia tina. Sau ai le polokalame a Ausetalia e faapitoa fesoasoani polokalame eseese tai pei o le leadership movement mo tina. Ausetalia ma le Malo Faatasi. Lea la e manuia atu ai ma le SANCO, polokalame ia na amata mai ai le tatou Malo i le 94. A lea la e tulai mai i le manuia mo, ae pei agai uma mai a e tetee mai i le Malo. E ese foi ia ituaiga mea tutupu mai. O mea lea amata atu e le Malo e uunaia ai faalapotopotoga ia e tai pei o le SANCO e faauluulu foi i tina. Ia na o le tu mai ou te faalogo atu ua alu talaiga e tetee mai i le Malo, ae le o fesili ifo po o ai na faia oe. A le tulaga foi i le toomaga mo e sau ai. Ia, o au lea na avatu ai le le faatagaga i le eleele tele la i uta i Tafaigata e fau ai le latou fale o la e nonofo ai. Ma vaai lelei fanau a le atunuu. Lea ua oo lava i le Ofisa o Leoleo, a, ua tiga ona tagi mai le Ofisa o Leoleo i le isi vaega lea i lalo o le fale. Ia, a o lea e tuu i ai. A o le a le mea lea e tupu nei? E pei o lea foi e faatautee mai i le Malo. A matau la i faalapotopotoga uma nei, o lea e a foi e fesoasoani atu le Malo, e le o latou e amata ae vaai i fanau a le atunuu ia e. Ma e tele lava taimi ou te momoli ai le faafetai i le tinā lea ma latou ia e a foi e faatinoa le polokalame e fesoasoani atu ia i latou o sauaina. Ma o le ala foi lena o lea e aumai ai fesoasoani mai fafo, ona o le vaai mai o lea e lagolago e le tatou Malo ia polokalame. Ua faafia ona ou tulai atu e fai lauga, e lauga i latou aso faapitoa. Ia ma ou mafamafa foi au upu i tagata e toe nonofo ma fai uiga mataga i a latou fanau. Ua faafia ai ona ou alu atu e fai lauga. Ia, ae o lea e tutupu mai mea ia, le tele o mea e lagolago atu le Malo e faatu ane lea mea lelei, faatu ane lea mea lelei, faatu ane lea mea lelei. Ia, e i ai le agaga foi, si tamai mea, o te i lea ua ita faasoloatoa. Ae le o manatu ifo i mea ia e aeae ai, ma le taua o le fesoasoani o lo o fai. Ia, ma le taeao faaiua e 20 e ma tupu ea taeao ia. Ia, o le tulaga lea o le toe faaolaola o Komiti Tumama. Ina ia faaaoga lelei le latou naunau e toe faatino mo mea o tiute masani ai, e fesoasoani ai i fanau laiti o le nuu, o aiga, e pei ona sa masani ai. O lea la ua e fesili mai i polokalame ia, a lea la ua ou talanoa atu i le tele ma le lavelave o polokalame faataatia e le Malo ina ia fesoasoani ai i tina. O lea ua oo lava ina oo i faamasinoga. O lea foi e avatu le faauigaina lautele, ia le i lalo ifo, e manatua ia le i lalo ifo o le 10%. Ia lea ua ave ai lava i le faamasinoga. Sa ou manatu la ua oo i le itu le la, o la e taitai mai ai ia Fiame, o lana matafaioi lea, o le taumafai e uunai ia tinā ina ia toatele latou i totonu o le Palemene. E taulamua ia i le tulaga lena, a lea ua faalogo atu ua ese. E le manao ia taofiofi i le lima. Ae leaga la e manino le matou Tulafono na fai. A tilotilo mai la le Malo Faatasi ma faalapotopotoga uma ia i Ausetalia, e pei o Fiame le a foi le taitai o tinā. O lea e taulamua ia toatele nisi o atu i totonu o le Palemene, a o lea e matua makilatila le a foi le faatautee e le tatau ona sili atu i le a foi le lima ia tumau le lima. A la e manino lava le Tulafono o le e le i lalo ifo o le 10% o le aofai o faipule o lo o i ai. Faipule la o lo o i ai i le taimi nei i le tulaga faatulagaina e 51. O le 10% o le 51, o le 5 faipule atoatoa. Ia, ma le faipule le atoatoa. Ia, a oo loa ina tagofia mataupu faaletulafono, e te le talanoa i ni vaega tagata, vaega mea, ae te talanoa i sui atoatoa, sui faipule atoatoa e tatau ona toaono ia tinā. O le tulaga la lena o le tali atu. Malo faafetai saunoa i lau Afioga. Lau Afioga, se ua tau polepole foi nisi o le aufaigaluega a le Malo i le faaaliga a le FAST lea na fai ina ua faatoa maea le tatou faiga palota, ma faapea mai ai a tulai mai o le a faamalolo ia nisi o le aufaigaluega a le Malo. A lea la na toe saunoa ia Laauli i le aso, e faapea e leai, e leai se tulaga o le a afaina ai fua ia le aufaigaluega a le Malo. O le a sou finagalo i le... Ua tele faasalalauga sa fai. A o le i faia le faiga palota lea talu ai, a omai kuli ai, kuli ai, kuli ai. Tele ai o le faalavelave la lea, ona o le toatele o latou faasalalauga. Sau lava foi i le leitio lea a le EFKS TV. Ae lea la ua, ae na faateteleina la, ina ua toatamai le latou taitai, ina ua uma le toe siaki atoa ua faamautinoa tagata ua sao mai le faiga palota. Ia, okomeki lava le liliu loa o le Komesina o Palota e tilotilo loa i tinā e tusa ai ma le aiaiga o le 10% lea. A lea la na maua ai loa i ina, e le tatau ona 5 ia Le faipule tinā. Tinā, e tatau ona 6. Lea la na fai ai loa le iuga, toatamai ai loa Fiame. Ia ma aumai loa lona agaga sao. I le agaga la lena e tatau ona faamalolo ia le afioga ia Faimalo. E le o se mea fou la, ua leva lava na faasalalau mai. Ae ua foi, e ese foi ia lea foi ituaiga vaega. E fai lava faasalalauga a Fiame ia, e ese foi faasalalauga a Laauli, ese foi faasalalauga a Olo, ese foi faasalalauga a Faumui lea Kaefo. Ia, ese foi faasalalauga a le Sui Taitai o Tuala. A manatua la a sau loa faasalalauga nei, e tau uma mai lava la mea o la e i tagata tuufaatasi, o latou mea na e omai fai. A o lona uiga la, talu ai lau faamalamalamaga lea na faamalamalama atu, e i ai aiatatau a tagata i lalo o le Tulafono. Masalo e le i oo i ai le latou faitau, masalo faatoa tete'i ai i ina. Ia manatua la lea ua alo atu nei i le faiga palota. Lona uiga la lea faatoa tau loa i ai le latou mafaufau, ia fai loa sina latou faasalalauga faateuteu lumafale. A o le faalavelave, ua masaa le ipuvai i fuafuaga o le a latou faia. Lea ua mao mai mea sa i o latou manatu e omai loa fai. Ia lea la pei ua toe sui agai i tua ia kia se i matau, se i iloa po o le a le tonu a sao mai, ona faatoa aumai loa lea fai mulimuli. Pei la o saunoaga teuteu lumafale le mea lea ua fai mai nei. Faafetai. Ia, o lea foi la e i ai le folafolaga a le FAST faapea a tulai mai, e toe faafoi uma fanua ua fao e le Malo. O a ia fanua lau Afioga? E pei o fanua foi ia faaleaganuu. E manatua foi o le Malo, o le Malo o Samoa, o le Malo o tagata uma. O le Malo o tagata uma. A ou faalogo atu i latou faasalalauga, pei e ese le Malo, ese tagata o le atunuu. O so o se Malo, so o se vaega mai itumalo, na o le pau lava le latou mea e fai, o le omai e puipui aseta a le atunuu, a le Malo, a le atunuu, Malo o le atunuu. O lona uiga, tusa lelei lava le aia a le Apia ma le aia i o i Falealupo, o Geiafo, o Salelologa. Ma le aia i kua e Aleipata, Manono ma Apolima i eleele uma o lea tau eleele o le Malo. Eleele foi la o le Malo, e eseese ia ese pulega ma ona foi Tulafono i lalo o le SLC, ese pulega i lalo o le Esetete Tausi, ese Tulafono e pule ai i lalo o le Matagaluega o Fanua ma Suafa, ae malamalama i ai Fiame. E faapena foi la i faaiuga fai i eleele. E manatua la, e a foi, afai la e omai le ufolafola e fai, e omai toe faafoi fanua i nuu, a, o le mea la lea e matautia le mea lea. Ae faapefea la fanua o tagata? Lona uiga, o fanua nei e tu ai le fale lenei. O le uiga o fanua nei, lea e fai mai Apia, o latou fanua. O lea e fanua uma ia e i ai le sa. E lea foi e omai nei, o la e finau isi e fai mai isi, o fanua o Vaitele. O la foi e finau Vaitele, manatua tua maota uma ia i Aleisa. E alu atu lava i Vaitele, o Lepea, Toamua, Faleula, e alu atu lava e tau i o i Fasitoouta ma Leulumoega. Eleele foi ia, le itu a so eleele sa i lalo o le Esetete Tausi. A faafoi uma la eleele ia i nuu ia, a faapefea la tagata la e nonofo i Aleisa? Mea la ia e le o oo i ai mafaufauga. Pe ana faapea e mafai, aua e le mafai. O lo o puipui i lalo o le Tulafono. O eleele nei, eleele uma e tau ai le Malo, o eleele uma o le atunuu atoa. O le ala foi la lena, a oo loa ina tai pei la o le Esetete Tausi, e faigofie la ona fai eleele ia Esetete Tausi faamatuu atu ni fanua mo afioaga. Lea la e nofo ai Fale Launiu le toatele o tagata. Tagata ia mai tua, o le faiga lena na tatala ai e le HRPP eleele nei e nonofo ai tagata nei. Lona uiga o eleele uma ia e Vaitele, Vaitele, Tafaigata, i le manatu lea lea ua aumai, e tau i uta i fea foi i Aleisa. A faafoi la i nuu eleele nei o nuu, o le a le uiga o lea mea? O le uiga e faafoi ia Vaitele, Toamua, a o le a faapefea tagata la e nonofo ai? Ua faatau fanua, mea ia o le mea o le televave, ma le manatu foi lele tau faasese ia palota ai mai ai ia latou uma nei. E oo lava i eleele uma ia i Kaufusi. E alu atu lea i Kaufusi, la nofo ai tagata Lalovaea. E ko eleele o nuu mavae e ana eleele nei. Afai la e faafoi i nuu mavae, a la faapefea la tagata nei? E oo lava la i fanua ia e le fanua tele la lea o Laauli la le la i o i Vaitele. E ioe mai la e toe foi uma mea ia i Vaiusu. Mea lea o le mea o le tagata tau faavalea. E le mafai. E oo foi la i tagata uma ia ua faaseseina i uta i Aleisa, e matua le mafai. Aua o lona uiga afai e faatino le mea lea, o lona uiga ua aveese uma ia tagata ia i Aleisa. E leai se isi e toe nofo ai. Mo le mea o le tau faasese ma le tau faavalea, ona o le palota. E le mafai ona faia o lea e puipui e Tulafono. O ia tatau 300 eka la le i uta o le pa. Na ave e le Malo i le taimi o Niu Sila. E se le mea na ave ai? Na ave e puipui ai le vai, ina ia maua pea e le pa ni vai. O le a la le mea lea e tupu nei? O le matua manuia o le pa i le vai. Ona o le vaai mamao a le Malo o Niu Sila. Na latou avea ai eleele na ave i le Malo, eleele ia mauga lele i uka ifo o Lepa. E le soona faia e se Malo se mea faaletonu. A o le tele o eleele ia lea ua fai ai nei atinae a tagata, o eleele na ave e tagata Siamani. Pasi mai le Siamani ia Niu Sila, pasi mai Niu Sila i le Malo e fai ai galuega a le Malo. E manuia uma ai le atunuu atoa. E se silasila la i le le toe. E lea ua faasalalau mai la, faafoi eleele o le atunuu o fao o le Malo. E le i faoa se Malo se ni eleele. Pau lava le mea, o ai le Malo e sau. Le a le mea na le fai e Mataafa? Le a le mea na le fai ai e Tupua lea? Faafoi ngā mea. Vaai, Tupua Kamisese Lealofi. Le a le mea na le fai ai? E le mafai. E vagana la nai isi eleele ia e mafai ona faamatuu atu i tulaga faalisi po o le faatau motu. Lea na fai e mai le taimi na Palemia ai Tofilau tau mai le taimi ia te au. Lea ua maua ai nei le anoano o eleele ia na nonofo ai nai o tatou tagata mai Savaii ma tua. Sa leai ni o latou taituataeka. O isi ua faatau motu, o isi e nofo lisi. Ae ua mafua foi ona leai ni fanua o isi. Ua faatau, ua manao manao e faatau ae toe nofo ma toe faatau i isi e tele tupe. Le tulaga lena e oo lava ia Laauli foi, o le tele ia o le lisi, nofo lona tama ma fai ia te ia a o Minisita o eleele. Ia lea la ua alu atu i ai Laauli. E mafai la ona nofo ma toe faafoi eleele ia ia Vaiusu. A te le mafai. O le mea lena e te le i talanoa i se mataupu, tilotilo muamua. Po o le a le uiga o upu ia e te faia. E oo foi la e le foi sa umia ia le Ao o le Malo talu ai. O le ala lena o lea e sese ai foi i latou nei, finau mai eleele o le Malo e le o le Malo. E tau atu loa le eleele la e 1000 eka la i Vailoa. O le a la le mea ua afai e te manumanu i eleele o le atunuu, o le a la le mea ua le toe faafoi ai eleele na? Ia piano loa. E mea lena le mo le naunau e te taumafai e faaleaga isi ma mea o lo o faia e le Malo. Ae tau ifo loa ia oe gugu loa. Ona o eleele ma mea uma lea ua i ai, e i ai aiatatau a tagata. O le ala lena na faatu ai le HRPP. O le vaega e puipuia aiatatau a tagata. Puipui le a? Puipui le Tulafono. A lea foi la e faatulaga atu e le Malo Tulafono ae fai mai ua tele tele nei Tulafono. Mea la na ala ai ona fai e le Atua Tulafono e 10 e ave Amosa ona o le a o atu i o i le nuu paia, ona e silafia lelei e le Atua e i ai vaivaiga faaletagata. A le avea ni Tulafono o le tulaga lena e ola ai tagata, e ola le tapusa. Le ala lena na matua afio mai lava le Atua i le lagi. Tuu atu Tulafono ia i o ia Mose. Tulafono po o poloaiga na e 10. O lea e fanau uma mai lava Tulafono lea e pule ai le lalolagi atoa i le taimi lenei. A o le fesili, tolu lava fesili. Fea sau ai mafaufauga i le Tulafono? Tulafono ia 10. Sau mai le Atua le Tama. Faapefea ona momoli Tulafono ia o ia Mose? Na momoli le upu, le fetalaiga. Lea e fai mai ai Ioane, sa i le amataga le upu, o le Atua le upu. O le upu na liutino tagata. Sa tatou faatasi ma le upu, ma o le upu o le tatou Alii lava o Iesu Keriso. O Mafaufauga la na aumai mai le tama. A o ai na momolia? Na momoli le upu. Aisea? Ona o le alofa tunoa o le Atua. O le tasi na faalupega o le Atua le Agaga Paia. O le a le uiga o mea, o ia mea? I le taimi na momoli ai le Tulafono, sa i ai le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Sa. I le taimi na momoli ai le Tulafono ia Mose ma Arona, a ia Mose e avatu i lalo, e avatu i o i tagata o Isaraelu, tagata Iutaia. Taua ia o Tulafono na, o lea e fau uma ai Tulafono a Malo, ina ia ola i le Tulafono tagata uma o le atunuu, ina ia mafai ona maua le puipuiga ma le soifua manuia ma le soifua fealofani ma le saolotoga i lalo o le Tulafono. O le tali atu lena i le fesili. Malo, malo faafetai saunoa i lau Afioga. Ia, ua i ai foi ni tuuaiga e faapea o lea ua o le a toe faafoi mai le au galulue faavaitaimi e aumai e faapalota i le palota lea e palota i le HRPP. E sao nei E faamatalaga? le mafai ona moe le tagata e faufau leaga. O le a le mea o le a aumai ai tagata faigaluega o la e o i o? E le mafai ona matou faia se mea valea faapena. Ae ou te ofo foi i le oa o tagata e taumafai lava i se auala e faaleaga ai le Malo. O le a le mea o le a faamataga ai ia le tofa mamao a taitai uma o le Vaega Faaupufai o lea i totonu o le falefaletui ma le Kapeneta, aemaise o le faufautua mai a Faauluuluga o Matagaluega. O le a la le mea o le a faatasina ai i se uiga vaivai faapena? Ae na o le tagata e mafaufau leaga, e manatu e fai foi e isi ni mea leaga faapea. E matou te le faia ni mea faapena. Malo, faafetai. Ia, ma le mataupu mulimuli lau Afioga, ua vaai atu i luga o upega tafailagi e i ai nisi o le tatou atunuu la i fafo, o la e fia foai mai lo latou loto fuatia ifo i la outou Vaega Faaupufai le HRPP. O le a sa e finagalo lau Afioga? Sa ou faaalia muamua lou popole ona na ou maua tala i le taimi lena ua pei e foliga mai ua toe felotoai ai latou. Le manatu lea na tupu ifo ia te au ma le matou vaega, e leai se aoga e faafelotoai ai tatou tagata i fafo, ona o le toe faamamafa atu, a o la e feagai latou ma puapuagatia o le Koviti. E lea tatou te iloa uma i le tatou tilotilo atu, ua leai ni galuega. O le a le mea o le a faatigaina ai latou o lea tatou te nofo i luga o fanua ma eleele o lo o tatou gaoioi ai ma maua ai, o lea e tele le taumafa i inei. O le mafuaaga lena sa matou augani ai, ua lava le tatalo. Ae e matou te moomia foi fesoasoani. Ae afai e aumai le loto malie, e matou te iloa e le o afaina ai latou, e leai se mea o le a taofia ai le agalelei. Tasi foi lena auala e oo mai ai ia faamanuiaga a le Atua. O se loto lelei ua manatu e fesoasoani mai i le vaega lenei. Ia, o la e i ai le matou, e le taumate foi, o la e i ai latou ia fesootaiga, o la e i ai le matou teutupe e aumai faalisiti ia ma tapena foi lipoti e ave i ai i fafo. O le matou vaega e matua maioio lelei matou lipoti ma ave i le Matagaluega, Matagaluega foi o le MCO. O le Matagaluega lea so o se sosaiete lava e faalapotopotoga e aiai i lalo o le Tulafono e fai ma avatu latou lipoti. A o le mea la lea e fai e le vaega lea, e fia o e tilotilo i matou lipoti. Le vaega lea o le FAST. Ae leai ni a latou lipoti o faia, po o faapefea ona faaaoga latou tupe. latou tupe tetele fuafua i nai a matou tupe laiti. O lea e maua. A. Ia, masalo e matua inoino le vaega le la i le faalogo mai. O nai matou meaai i le po. A. O le sualaisa, o le kopai, suamasi, a, o pizza. A, ai se inoino e. Ia, aua e nofo lava latou ma tuu i luga foi lele ia le manaia o latou taumafa e ai ai tupu ma tupu ma siofo i le aulelei. Ia e faifaimalie matou te moe foi i matou falalii. Ia matou vaai atu ua oka faapitoa lakou faamalu taugata. Ia matou ia e fekolofi ai i lalo, leaga o le aga lena a le HRPP, totolo i lalo. O le vaega e faigaluega, le vaega e le tausi mamalu. Ioe, eli sua le palapala, o fesoasoani i le tatou atunuu. Ia le vaega lena e pei o le mamalu lava ma le show le mea taua ia latou. Malo faafetai saunoa i lau Afioga, faafetai tele foi mo le matou avanoa. Ia, o lea ua faafofoga le tatou atunuu i le faaopoopoga o le tatou polokalame o le 2AP ma le Palemia seia aulia le taimi masani i le vaiaso fou, ae mo le taimi nei, faasoifua ia.